Selamat pagi para sahabatku, saudaraku seiman dalam Kristus. Puji dan syukur atas segala penyertaannya sampai hari ini. Marilah kita siapkan hati dan pikiran kita untuk mendengarkan firman Tuhan. Tuhan beserta kita sekarang dan selama-lamanya. Inilah Injil Yesus Kristus menurut Santo Markus bab 4 ayat 35 sampai 41. Dimuliakanlah Tuhan. Pada suatu hari, ketika hari sudah petang, Yesus berkata kepada murid-muridnya, "Marilah kita bertolak ke seberang." Mereka meninggalkan orang banyak yang ada di sana lalu bertolak dan membawa Yesus dalam perahu itu, di mana ia telah duduk, dan perahu-perahu lain pun menyertai dia. Lalu mengamuklah taufan yang sangat dahsyat, dan ombak menyembur masuk ke dalam perahu, sehingga perahu itu mulai penuh dengan air. Pada waktu itu, Yesus sedang tidur di buritan di sebuah tilam. Maka murid-murid membangunkan Yesus dan berkata kepadanya, "Guru, Engkau tidak peduli kalau kita binasa." Yesus pun bangun, menghardik angin itu dan berkata kepada danau, "Diam, tenanglah." Lalu angin itu reda dan danau pun menjadi teduh sekali. Lalu Yesus berkata kepada murid-muridnya, "Mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya?" Mereka menjadi sangat takut dan berkata seorang kepada yang lain, "Siapakah gerangan orang ini? Angin dan danau pun taat kepadanya." Demikianlah Injil Tuhan. Terpujilah Kristus. Selamat pagi para sahabatku, sahabat suara hati, rekan muda, para setelamarian dan pendengar dimanapun Anda berada. Dalam bacaan Injil hari ini, bagaimana para murid mengalami ketakutan yang luar biasa ketika menyeberangi Danau Galilea. Dalam salah satu ayatnya dikatakan bahwa, "Guru, tidak pedulikah engkau kalau kita binasa?" Teriakan para murid karena ketakutan dan merasa frustasi. Hal ini juga bisa kita alami. Itu bisa terjadi kepada kita manakala situasi-situasi kehidupan kita menggoncang iman kita. Namun berbagai masalah, berbagai krisis sebenarnya memberikan kesempatan kepada kita untuk bertumbuh dalam rasa percaya kita kepada Tuhan Yesus. Selagi kita menyaksikan Dia bekerja dalam kehidupan kita. Ingatlah, Yesus adalah Immanuel yang senantiasa selalu menyertai kita. Pengalaman para murid ini di tengah danau menunjukkan kepada kita bahwa Yesus adalah Tuhan dan Ia adalah juru selamat kita. Dia ada bersama kita setiap saat. Bahkan ketika angin topan dan ombak kehidupan sedang mengamuk dengan dahsyat dan sangat mengancam keberadaan kita. Mungkin melalui sakit kita, kelemahan kita, kekhawatiran dan keputusasaan kita, Yesus ingin mengajar kita untuk mengandalkan diri kepadanya secara total. Para sahabatku, sahabat suara hati, rekan muda dan para pendengar dimanapun Anda berada, ingat bahwa siapa yang tidak menjadi panik sewaktu menghadapi masalah berat, menghadapi badai kehidupan yang memungkinkan perahu kita menjadi hancur berkeping-keping. Dalam hidup ini setiap orang mengalami berbagai masalah, mengalami badai kehidupan masing-masing. Badai kehidupan dapat menimbulkan perasaan bahwa Tuhan jauh dan tidak mempedulikan kita. Seakan-akan diam, tidak peduli, dan membiarkan kita mati-matian menghadapi permasalahan atau badai tersebut. Akhirnya, karena ketakutan, kita merasa
tenggelam dan binasa. Kepercayaan kita kepada Tuhan hilang karena ketakutan begitu kuatnya menguasai diri kita. Namun ada seseorang yang mengetahui bahwa dirinya tidak sendirian dalam menghadapi semua yang terjadi dalam kehidupan ini. Permasalahan apapun yang dihadapi itu adalah bahwa Tuhan selalu menyertainya. Kita juga seringkali perhatian kita itu terfokus atau difokuskan pada badai permasalahan yang sedang berkecamuk di dalam diri kita, sehingga kita itu sulit menerima Tuhan, sulit melupakan atau menghadirkan Tuhan di dalam kehidupan, di dalam tengah-tengah masalah kita. Para sahabatku, sahabat suara hati, rekan muda dan para pendengar dimanapun Anda berada, bagaimana pengalaman para murid di tengah danau menunjukkan kepada kita bahwa Yesus itu Sang Juru Selamat. Apabila kita merasakan kesepian, putus asa, sepertinya tidak ada jalan lagi, maka berserulah kepada Tuhan, kepada Allah, kepada Yesus. Jangan merasa diri sendiri itu kuat menghadapi hidup ini. Serahkan semuanya kepada Tuhan. Dia akan selalu menghibur dan menolong kita mengatasi kesulitan-kesulitan kita. Mohonlah kepada Roh Kudus untuk menghibur dan menyemangati kita setiap hari. Tuhan akan menolong kita dengan cara-cara yang tidak pernah kita harapkan, yang tidak pernah kita pikirkan. Yang menjadi utama adalah fokuslah perhatian kita kepada Tuhan selagi kita bermasalah dan membutuhkannya. Tuhan adalah yang berdaulat atas segenap ciptaan dan satu-satunya Allah bagi hidup kita. Selagi kita menaruh rasa percaya kita kepada Yesus, maka kita pun akan dihibur menyaksikan bahwa Tuhan tidak pernah mengingkari janjinya kepada siapapun, dan Ia tidak pernah meninggalkan seorang pun. Saudaraku seiman dalam Kristus, percayalah pada kuasa Tuhan. Serahkan sepenuhnya masalah hidup kita ke dalam tangan Tuhan, karena Tuhan akan memberikan jalan, Tuhan akan menolong kita dalam kesulitan hidup kita. Dan semoga permohonan ini sungguh memberikan kekuatan dan pertolongan selalu untuk kita. Untuk mengakhiri permenungan kita hari ini, marilah kita berdoa. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Ya Bapa yang penuh kasih, Engkaulah andalan hidup kami. Aku menaruh sepenuhnya ke dalam tangan-Mu. Semoga di dalam kehidupan ini Engkau selalu berada di sampingku, selalu memberikan kekuatan kepadaku, agar segala permasalahan hidup yang kami alami, Engkau sendiri yang menuntun kami untuk memberikan jalan keluar yang terbaik. Tuhan, kini kami serahkan segala kehidupan kami ke dalam tangan-Mu dengan perantaraan Kristus Tuhan kami. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin.